Integrated Child Development Service ahem repairing kavedet ajok ahem prithang. Duarbagori MAC constituency under Deithor areas along Integrated Child Development Service ahem repairing relang ma. Aphrang ke Integrated Child Development Service alongsi 1 year to 5 years balko abati students atum aphan ke ICDS alongsi teacher atumsi teaching pon nangji. Sitame non ke kelem ahormu kecho ahormu anta ICDS alongsi longpon lap nangji. Sitame non abang ke ahem anta hingno pon laplo do athai avepin anlo. ICDS center along ke charli osomar atum aphanta isi kemesen angthek do. ICDS along pen pass etsi LP school along class 1 pen admission dunji. Sitame non abang ke ICDS ahem ta hingno lap pen ajoksi 3 years balko abati students atum aphan anta LP school alongsi admission pon nanglaplo. Lasi KAAC kechari atum ICDS ahem repairing avelo ma, lapen scheme dengpon pelo ma puta cheroktok arat atum pen ningje pon rinti. Lapen ICDS center isivet kle kahingno kalilo. Ladak Deithor areas along anta hingno laplo. Pen block pen hormu nangkele anta bi athai avepin an. Lasi labangso ICDS ahem sorkar pen mate KAAC higher authority atum ta initiative enpon asonte education ahin anparta rong ro kejui aklem osomar atum ta longle aduk lemjok plotpo pusi cheroktok arat atum pen ningje pon rinti. Lake kaprek kaprek ahem le photo video ke-endam le kebi pon tap kalilo. ICDS ahem amohor binong lasi repairing asonte mesenji puta cheroktok arat atum pen ningje pon rinti. Loksmijuri pen birta pangdak pon Raja Rongphar, News 24 Karbi Anglong.